Shalom, mejuah-juah man jemaat Tuhan. Jumpa ka kita i bas berngi peempatken i bas kebaktin pekan doanta. Ope sibenaken ibadahta, mari siangkatken sada lagu pujin, Janjimu Seperti Fajar, siendeken ras-ras. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau, Tuhan, tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Janji-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Meriah dingen malem ateta, sabap tetap denga ibere Dibata paksa-paksa man banta guna siisi alu erbage kegiaten si mabai kiniulin man banta bage pe man kalak si deban. Banci denga kita radu ras ertoto, notoken kegeluhenta subuk pribadi, perpulungen, masyarakat ras bangsanta. Ibere Dibata man banta kesempaten, rukur guna kiniulin kegeluhenta radu ras, la secara pribadi saja, tapi pe ras kerina perpulungen Tuhan. Enda kesempaten si mbelin man banta, jadi pendoa-pendoa syafaat man kegeluhen doni si erbage kecibalna enda. Bujur man Tuhan, ipebengketNa kita ku bas wari si peempatken, notoken masyarakat, bangsa ras negaranta. Sigejap enda jadi tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken. Tek kita maka gegeh pertotonta mbelin kal banci mpehuliken kegeluhen kalak si deban. E maka kita harus tetap ertoto. Sibengketi kebaktinta enda alu ras kita ertoto. Mari ras kita ertoto. Tuhan kami si meganjang i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami mungkuk ku hadapenNdu ngataken bujur, Bapa. Perbahan lias ras pekuah ateNdu tetap denga nemani kami, seh i bas wari peempatken pekan doa kami tahun 2020 enda pe. BerekenNdu denga kesempaten man kami guna banci ndengkehken kataNdu. Maka Kam si ngajari, kemahenNdu si nehken kataNdu i bas wari enda. Engkap pendeta kami, pendeta sahabat, bage pe kami kerina si terlibat i bas kebaktin i bas wari si peempatken enda. Lalu bage Bapa, kataNdu si aloken kami, tuhu banci enda jadi cikepen, banci enda jadi tendang, banci nahe kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami bagi sentudu peratenNdu saja. Bage me toto kami enda Bapa mekuah atendu nengkehkenndu, reh kami arakndu Tuhan kami, Yesus Juru Selamat manusia. Amin. Sitaruhken kemahen Tuhan guna mimpin kebaktinta bas enda, janahta rende arah Kitab Ende-enden nomor 66 bagin pemena ras peduaken man perpulungen, mari radu ras kita tedis. Kitab Ende-enden nomor 66 ayat 1 seh 2. Sipesikap ukurta, mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin Pekan Doa berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina, i bas gelar Jesus Kristus si ngalemi dosa kalak si nggit erlebuh man baNa, i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen ni Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Nina Kata Dibata i bas Lukas 10 ayat 12, "Kukataken man bandu, maka i bas wari pendungi e pagi, nahangen ukumen si isehken Dibata man kota Sodom asangken man kota enda." Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 332, bait sada ras si peempatken. Totonta begikenna, keleng atena kita, ertoto isuruhna, em si nge me kita ku bas pendilo Dibata man bangsaNa guna nggeluh jadi pasu-pasu erpalasken Jeremia 29 ayat 4 seh 7, si oge alu responsoria. Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je." Irancangndu, ibabaindu geluh bangsandu, Tuhan. Amin lit i bas pembuangen, la kepe itadingkenndu. Tetap ipersingetindu geluh bangsandu, i bas jaman enda pe Tuhan enggo ngaturken geluh kami i bas ingan, kuta, kota, i ja kami tading genduari. Enggo pajek rumah kami, ipebelin-belin kami anak kempu kami, ipetandaken kami Kam man bana kerina. Suanilah peken, janah panlah ulihna. Taneh si iberendu man kami, i je kami ringan kuh pasu-pasundu, i ja kami ergegeh nuan sinuan-sinuan, nuan keleng ate, nuan kiniulin arah kerina dahin kami si erbage-bage. Erjabulah kam, dingen mupuslah, kenca bage pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka, arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. I bas pemasu-masundu reh tambah-tambahna beligan kami, reh teremna kami guna dalanken kerina si mehuli si nisuratkenndu. Erdahinlah ku kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sabap adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Asa gegeh ngasup kami, enggo kami erdahin, janah tetap kami notoken jabu, kuta, pemerentah, ras kalak si deban si radu ras kami ngingani negeri enda. Mbelin kal arapen Dibata nandangi kita, sikataken bujur man Dibata si enggo mere tanggung jawab si mbelin man banta, arah ngendeken Kitap Ende-enden nomor 99, bait si pemena saja. Dibata si telu sada, Bapa, Anak, Kesah pe, jadi penundalen kami, palas kiniteken pe. Yesus reh ku doni e, milosi perdosa nge, gelah kerina minter kelin bas kuasa doni nari. Seh kita ku bas pengakun dosa kerna langa tutus notoken kegeluhen bangsa ras masarakat, mari siogeken alu responsoria. Dibata me mere kegeluhen man banta, ibereNa taneh guna kegeluhenta. Kita ringan i bas kuta, kota negeri enda. Mbelin sura-sura Tuhan man banta, gelah kita jadi pasu-pasu, naksiken keleng ate Dibata, nerangi si gelap, nuriken kebenaren, ndalanken keadilen. Kuga nge enggo tanggung jawabta ngelakoken si enda kerina? O Dibata kami, mekuah min atendu, megati la terukuri kami si enda kerina, erkiteken kami ngukuri diri, keperlun ras kelompok kami saja. La kami mediate kerna si enda, megati kami ikut i bas si la payo e. Dibata la saja ndilo kita guna ngelakoken dahin keleng ate, tapi pe ikut muat bagin mpekena-kena inganta tading, mpesikap si ceda, nehken pengajaren si mehuli man ise pe, kugapa pe situasina dingen i japa pe kita ringan. Si renungken, enggo nge sibuat baginta i bas si enda kerina? Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Kita arus tetap nehi sura-sura Dibata e, alu tetap ertoto, notoken dirinta, notoken jabuta, notoken sada kutata, sangkep nggeluh pemerintah, erbage-bage kejahaten pinakit sosial, ras kerina kecibal si lit i sekelewetta. Enggo nge kita tutus muat bagin i bas notoken si enda kerina? Alemi kal kami, o Tuhan, pertoton kami megati terjeng diri ras keperlun kami saja. Mari sidahi Tuhan, siakuken kinilatutusenta arah Kitap Ende-enden nomor 190, bait si pemena. Ola kelupaken aku, o Yesus Tuhan. Amin mbue kal dosangku, masap kerina ban. Yesus, Yesus, sampat aku lah. Bas Kam saja aku pulah, kepkep aku lah. Alu mehamat, mari ras kita tedis. Mari bengket kita ku bas berita pengalemi Dibata man kalak si ngakuken salah dosana. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta. Tetap Ia ncidahken keleng atena man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenna pengalemi dosa, nina i bas Jesaya 1 ayat 10 seh 19, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Bage me keleng ate Dibata man banta kerina anak-anakNa. E maka sikataken bujur, sinanami perkuah ate ras keleng ateNa man banta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 402, bait 1 ras 2. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalanku, ku dalan kesenangen, gelah aku terkelin. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perpulungen banci kam kundul. Seh me kita ndengkehken Kata Dibata, janah ope denga ras-ras kita ndengkehken Kata Dibata, sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i ja i bas berngi enda banci ka kami ngelakoken kebaktin arah online enda. Aminna gia kami bas rumah kami nari sekalak-sekalak, tetap ate kami malem, i ja kami banci ngelakoken pekan kebaktin doa i bas tahun 2020 enda, i bas masa-masa COVID-19 enda. Seh me paksana kami ndengkehken firmanNdu. La lit gegeh kengasupen i bas kami guna ngangkai kebenaren firmanNdu. KesahNdu si Badia si ngkuasai pusuh peraten ras perukuren kami. Kam pe si pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, gelah ngasup kami ndalanken kataNdu e bas geluh kami si tep-tep wari. Kam si ngajari, si nampati ras si ngurapi kemahenNdu, gelah ngasup kemahenNdu nehken kebenaren firmanNdu bagi sentudu ras sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, arah nas firman Tuhan bas berngi enda, enggo sikap kami guna ngalokenca. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya. Amin. Senina-senina ras turang, khususna kam kerina kekelengen kami, perpulungen GBKP Runggun Karawaci enda. Puji Tuhan, banci kita jumpa arah kebaktin online i bas kita ngelakoken pekan doa tahun enda. Kata Dibata si jadi nas khotbahta i bas berngi si peempatken enda, ibuat i bas padan si ndekah, Kejadin 18 ayat 16 seh 33. Banci sipepayo pustakanta sekalak-sekalak, aminna gia kita bas rumahta nari, mari perdiateken pustakanta, ogeken kami kata Dibata si jadi nas khotbahta. Kejadin 18 ayat 16 seh 33, nina kata Dibata bagenda. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo pada kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo kupilih Abraham, gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangku, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, kusehken pagi man bana kasa kai si enggo kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora. Dosana enggo seh belinna. E maka ngincuah ateku ku jah, pepayosa, tuhu tah lang pengadun perbahanen si melket e." Kenca bage dua i bas temuena ndai nerusken perdalanenna kempak Sodom, tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideheri Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar, icidakenndu kang kerina kuta e? La atendu iselamatkendu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak benar radu ras kalak jahat. E la banci jadi. La banci ilakokenndu e. Adi icidakenndu kin kuta e, tentu bali ibahanndu ukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi. Adi bage la bujur perbahanen hakim kerina doni." Ngaloi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak kujumpai si benar i Sodom, la kucidaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca. La lit hakku ngataken kai pe man bandu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar, labo 50 kalak. Icidakenndu kang kerina kuta e erkiteken kurang lima kalak?" Nina Tuhan, "La kucidaken kuta e, adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 ngenca?" Ijabap Tuhan, "La kucidaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nembeh, Tuhan, ngerana denga nge ateku. Kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la kulakoken e." Nina Abraham, "Kupiherken menda ngerana man bandu, Tuhan. Kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina Tuhan, "La kucidaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan. Ateku ngerana sekali nari kal. Kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La kucidaken kuta e adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, lawes ia, janah Abraham pe mulih ku inganna. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si jadi nas khotbahta. Mejuah-juah man kam kerina kekelengen kami perpulungen, khususna GBKP Runggun Karawaci. Toto pengarapen kami, kerina kita lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Tema umumta Pekan Doa tahun 2020 enda ibuat erpalasken 1 Timotius pasal 2 ayat 1, nina, "Sehkenlah pertoton sapaat." Endam tema umum. Adi bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Pertama-tama, aku menasihatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang." Naikkanlah doa syafaat, ucapan syukur untuk semua orang. Si jadi penekanen i bas tema umum enda akap kami lit dua. Si pertama lebe mengajak semua jemaat peduli terhadap keadaan di luar diri kita. Peduli terhadap keadaan di luar lingkungan kita. Sebab adi la lit kepedulinta, adi la lit empatinta, la mungkin sibaba bas pertoton. Jadi situhuna, syafaat memanggil setiap jemaat untuk memiliki kepedulian terhadap yang ada di luar diri kita. Mungkin lingkungenta, mungkin pemerintahta, ras kai-kai si terjadi i bas tengah-tengah bangsa ras negaranta. Jadi enda lebe si pertama arah tema umum. Yang kedua, ketika kita melihat ada masalah, pergumulan, ras perbeben-perbeben i bas tengah-tengah masyarakat, di luar lingkungenta, dan kita dipanggil untuk membawa hal-hal yang demikian kepada Tuhan melalui syafaat kita. Jadi setelah ada kepedulian, kita bawa dalam doa-doa kita, supaya Tuhan dengan kasih sayang-Nya, dengan kuasa-Nya, berkenan untuk memperbaiki kondisi-kondisi, situasi-situasi yang kurang baik yang kita angkat doa kita kepada Tuhan. Dan tentunya kami percaya, kalau kita sudah mulai peduli, kita mulai angkat doa syafaat kita kepada Tuhan tentang hal-hal di luar diri kita, maka pada akhirnya kami percaya kita pasti akan berbuat, kita pasti akan bertindak untuk memberikan hal-hal positif bagi persoalan-persoalan yang ada, sehingga kehadiran kita menjadi berkat di mana kita berada. Enda me idah kami si luar biasa arah temanta sekali enda. Meningkatkan kepedulian, mengangkat doa, dan kemudian kami percaya kita akan berkontribusi, mengambil bagian guna mereken solusi ntah pe mpenahangi baban si mberat si lit i sekitarta. Bas berngi si peempatken enda, temanta nina ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Berdoa bagi keselamatan bangsa kita. Berdoa bagi kesejahteraan bangsa kita. Tentu bangsa i jenda ngerana kerna bangsa Indonesia i ja kita tading. Tentu sitotoken bangsanta gelah selamat, gelah sejahtera. Tentu enda utangta selaku warga negara si tading i bas tengah-tengah bangsa ras negaranta. Janah tema enda iterangi arah nas firman Tuhan si enggo ndai ogeken kami i bas Kejadin 18 ayat 16 seh 33. Janah ope denga nas khotbahta enda i bas ayat 1 seh 15 ituriken uga Abraham ngelai telu kalak si reh ku kemahna i Mamre. Jurgak ia, idahna i lebe-lebena telu kalak jelma, janah ipindona gelah singgah lebe ku bas kemahna, gelah banci ilayanina, janah tuhu-tuhu ilayani oleh Abraham dengan sangat baik tamu yang datang ke kemahnya. Janah la iarapna, ternyata si telu kalak si idahna ndai, e me malekat Tuhan, e me persuruhen Dibata, lako nehken baik man Abraham, bage pe man Sodom ras Gomora kerna rencana Dibata. E maka bas perjumpanna ras Abraham, ikatakenna man Abraham bahwa tahun depan engkau akan menerima kelahiran anak seperti yang dijanjikan oleh Tuhan kepadamu. Puji Tuhan, luar biasa. Maka man Abraham enggo igenepi Tuhan padanna mereken kesusuren arah ndeharana Sara. Kenca dung ia man ras Abraham, e maka persuruhen Dibata enda ndai berkat atena ku Sodom ras Gomora. Janah i bas ia berkat, itaruhken Abraham. Janah kai nina Tuhan i bas ukurna? La padah kubuniken, kai si ateku kulakoken. Sebab Abraham enda ras kesusurenna e me ateku kupasu-pasu. Janah ia me si mabai pagi kesusurenna gelah nggeluh adil, nggeluh bujur, gelah kerina padan si enggo kujanjiken kusehken man Abraham. E maka kai si idah i jenda, la ate Tuhan muniken rahasia kerna kai si atena ibahanna nandangi Sodom ras Gomora. Kai si banci sirenungken lebe i bas si enda? Senina-senina ras turang, perpulungen si kelengi Tuhan. Ketika kita dekat dengan Tuhan, ketika seseorang bergaul karib dengan Tuhan, betapa sering Tuhan menyampaikan, memberitakan, membukakan tentang rencana-rencananya kepada orang yang Dia kasihi. Enda me si biasa ikataken Tuhan mereken nubuatNa arah kalak si itekina. Bage man Abraham, la ibuniken Tuhan rencanana. E maka ieteh Abraham kai ate Tuhan ilakokenna nandangi Sodom ras Gomora. Oleh karenanya, jalinlah hubungan yang karib dengan Tuhan. Dan kami percaya, ketika kita bergaul karib dengan Tuhan, Tuhan akan memberitahukan kepada kita tentang masa depan, sehingga kita bisa menjalani kehidupan kita dengan baik di masa-masa yang akan datang. Misalna Paulus, enggo bereken Dibata wahyu man bana, e maka adi sibaca bas 2 Timotius 3, kai nina Paulus, keadaan dunia pada akhir zaman akan seperti ini. Sebab enggo turiken Tuhan man bana, uga pagi kecibal kegeluhen manusia enda i bas masa-masa akhir zaman. Bage me siidah adi kalak ndeher ras Tuhan. E maka ituriken persuruhen Tuhan ndai man Abraham, maka nina, "Ateku mpepayo kerna berita, kerna kai si peseh kalak, e me kerna kejahaten Sodom ras Gomora. Kupepayo, tuhu ntah lang, berita si enggo seh man kami, pengadun kalak si enggo seh man kami." Perpulungen si kelengi Tuhan. Apakah Tuhan tidak maha tahu? Apakah Tuhan tidak maha melihat? Sehingga Dia harus turun dan melihat apakah pengaduan orang banyak tentang kejahatan Sodom dan Gomora. Tuhan tidak tahu sebelum melihatnya. Tek lah. Tuhan maha tahu. Tuhan maha melihat. E maka la pe aduken kalak. Si tuhuna enggo idah Tuhan. La pe Tuhan berkunjung, enggo pasti tehna. Tapi apa yang mau disampaikan dengan cerita ini? Alu cerita enda ngatakenca, maka Dibata i bas ngelakoken penghakiman terhadap dunia, terhadap manusia, la pernah ilakokenna tanpa keadilan yang sungguh-sungguh. Labo ibanna penghakimen adi la benar-benar enggo idahna. Enda erlajar kita arah peristiwa Sodom ras Gomora. Kita manusia sering terbatas kal pengenenta, terbatas kal penandainta nandangi kalak si deban, nandangi kejadin-kejadin si idah kita. E maka megati siakap perbahanen Tuhan la adil, megati siakap penghakiman Tuhan la benar. Sebab kita sering bertindak hanya berdasarkan apa yang nampak oleh mata kita. Padahal di luar yang kita lihat, kita tidak tahu sama sekali. E maka ate kami ngatakenca arah si enda, jangan pernah berpikir bahwa Tuhan bertindak tidak adil. Tuhan melakukan penghakimannya tidak benar. Sebab Tuhan pasti sudah melihat, pasti sudah menyaksikan, sehingga Dia melakukan sesuatu di dalam kehidupan manusia. Kita si enggo sidah e pe banci jadi labo kari adil penghakimen. E maka sekali nari arah nas enda ndilo kita. Jangan pernah berpikir bahwa Tuhan tidak adil di dalam penghakimannya. Sebab kita megati asa sidah kita enca sieteh, tapi Tuhan mengetahui secara rinci, mengenal setiap orang, dan Dia melakukan penghakimannya dengan adil. Jadi, i jenda labo situhuna erkiteken la ieteh Tuhan, tapi yang mau disampaikan di sini bahwa penghakiman Tuhan itu pasti adil dan benar terhadap Sodom dan Gomora. E maka kai sidah, ope denga peristiwa penghancuren enda terjadi, maka nina Abraham man Tuhan, "Ateku ngerana man bandu. Adi lit i jah 50 kalak si benar, ikernepkenndu nge kuta e radu ras 50 kalak ndai?" Tentu lang. Banci kin iperserindu kalak benar ras kalak jahat? Tentu la adil adi bage, Tuhan. Janah kai nina Tuhan, "Adi lit 50 kalak si benar, la Kukernepken kota e. Kukelengi, Kukawali kota e, adi lit 50 kalak benar i je." Janah kai nina Abraham, "Ula kal Kam merawa, Tuhan. Adi kurang lima gua? 45. Adi lit 45 kalak, erkiteken si 45 e, la Kukernepken kota e," nina Dibata. E maka nina Abraham, "Sekali nari kal Tuhan, ola Kam merawa. Aku abu taneh ngenca, tapi mindo kal aku, adi kune 30 uga? Adi lit 30, 30 pe la Kukernepken erkiteken si 30 e." Bagem seh 10. Abraham terus bernegosiasi dengan Tuhan dalam doanya. Dia memohon kepada Tuhan, kalau sekiranya ada 10 saja, apakah Tuhan akan melenyapkan kota itu? Maka nina Tuhan, "Adi lit 10, si 10 e erbahanca la Kukernepken kota e." Sangat luar biasa. Tapi kai tentu sidah senina-senina ras turang, 10 kalak pe la lit. Seh maka akhirna Abraham lanai pang nerusken permohonenna man Tuhan. Dan kita tahu pada akhirnya bahwa Sodom dan Gomora dihancur luluhkan oleh Tuhan. Nusur api ras belerang, e maka sieteh uga Sodom kerina ihancurken erkiteken kejahaten, erkiteken kefasiken ras kai si nibahan kalak Sodom ras Gomora. Senina-senina ras turang, kai sidah i jenda, aminna gia Sodom ras Gomora dihancurkan oleh Tuhan, dibumi hanguskan oleh Tuhan, tapi sidah maka Lot ras keluargana, orang-orang yang takut akan Tuhan, tetap dipelihara oleh Tuhan. Enda sidah. Jadi jelas bahwa orang benar tidak diperlakukan sama dengan orang fasik. Orang benar tidak diperlakukan sama dengan orang-orang yang jahat. Bagem sidah arah renungen enda ndai, pelajaran berharga yang dapat kita renungkan dari peristiwa Abraham yang memohon, yang bersyafaat kepada Tuhan supaya kota Sodom dan Gomora itu jangan ditunggang-balikkan. Tapi karena kejahatan mereka sudah sampai ke langit, e maka la banci lang ihancurken Sodom ras Gomora, tapi tetap Lot ras keluargana si nggeluh mbiar man Dibata iselamatken Dibata. Memang sieteh bahwa ndehara Lot jadi tiang garam hanya karena tidak patuh. Ula menoleh nina Dibata, tapi menoleh ia seh maka jadi tiang garam. Senina-senina ras turang, perpulungen si kelengi Tuhan. Bagi nina ndai temanta, ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Bersafaatlah bagi keselamatan bangsa kita. Bersafaatlah bagi kesejahteraan bangsa di mana kita tinggal. Sebab nina pe ndai bas rangkaian liturginta, Jeremia 29, kesejahteraan kota di mana kamu tinggal adalah kesejahteraan kamu juga. Jadi situhuna tanggung jawabta ertoto guna kesejahteraan bangsanta. Sebab adi bangsanta sejahtera, kita pun pasti ikut sejahtera. Bagi genduari sidah erkiteken Covid enda, bermasalah bangsa enda, tentu kita pe ikut menjadi bermasalah. E maka patut kal janah arus kalak Kristen ertoto guna keselamatan bangsa kita sendiri, kesejahteraan bangsa kita sendiri. Sebab apabila bangsa kita sejahtera, kita pun tentu sejahtera. Nah, e maka alu bage dage, i bas masa-masa Covid-19 enda, idilo kita kerina, jangan lupa berdoa untuk pemerintah kita. Ma bage kap, sitotoken Presiden Jokowi, sitotoken Wakil Presiden, sitotoken para menteri, gelah i bas mengambil kebijakan, tuhu-tuhu kebijakan yang tepat guna menghentikan Covid-19, janah tetap terpelihara secara ekonomi masyarakat si nterem. Sebab adi bagenda kapndu kari terus erbulan-bulan, sementara lit kapndu 2 minggu denga pe Covid ndai, enggo man pe lanai. Adi terus kapndu kari bagenda erbulan-bulan, banci jadi kari kacau bangsa ras negaranta. E maka anak-anak Tuhan dipanggil untuk berdoa supaya kebijakan pemerintah kita benar dan tepat, dan Covid ini banci segera ipengadi. E maka tentu sitotoken ka gundari e me kalak si erdahin bas rumah sakit, dokter, tim medis, supir ambulan, satpam, kerinana si erdahin bas rumah sakit sitotoken. Sebab ia pe tentu lit ka rasa was-wasna, lit ka rasa kuatirna terjangkit ketika dia mengobati orang-orang yang sudah positif Covid-19 ndai. Metehndu melala kang dokter mate. Masieteh melala kang perawat mate. Tentu sitotoken gelah ilindungi Dibata ia, janah kalak si tambarina pe banci ka sehat. E tentu sitotoken. Ras melala denga si man totonken. TNI, Polri yang menjaga keamanan supaya kondusif, sitotoken kerina. Sebab adi kerina erdalan alu mehuli, e tentu jadi kiniulinta. E maka kita wajib berdoa bagi bangsa dan negara kita, bagi aparatur negara, bagi keadaan masyarakat, bagi kondisi bangsa ras negaranta, patut kal sitotoken gelah lindungi Tuhan. Janah la ka kita lupa notoken masyarakat, gelah masyarakat pe mematuhi protokol yang sudah dibuat oleh pemerintah. Lang adi gutul ka terus masyarakat, tentu enda pe susah. Ya, adi kapndu ula mudik, naka mudik. Molen semen pe jelma ka bas. Menggo kapndu, adi bage kapndu misalna, gelah kunta ka kita anak-anak Tuhan pe. Ndigan kapndu dung. Barang nin, jelma ka susunna bas barang ndai. Jadi tentu anak-anak Tuhan tidak seperti itu. Jadi mari tingkatkan kepedulian kita, rasa care kita, empati kita, berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan menjamah, supaya Tuhan bekerja, kemudian memberikan kebaikan bagi bangsa dan negara kita. Kami percaya bagi kai ning kami di RHB, adi enggo singet ertoto, la banci lang, pada akhirnya kita pun akan tergerak membantu berdasarkan apa yang ada pada kita, berdasarkan talenta, berdasarkan berkat yang Tuhan berikan kepada kita. Kalau kita sudah mendoakan, pasti kita akan tergerak untuk melakukannya. Adi ertoto pe lo singet, ape ka berbuat, lanai tuhu. E maka mari berdoa. Lihat keadaan kita, lihat bangsa kita, doakan, dan kemudian berbuatlah sesuatu seperti berkat Tuhan dalam hidup kita, supaya bangsa ini mengalami kebaikan, supaya bangsa ini benar-benar mengalami satu perbuatan baik dari anak-anak Tuhan yang hidup di tengah-tengah bangsa ini. Ras si terakhir, enda penting kal isehken kami. Ras enda kap kami jadi perenungen si luar biasa. Maka nina ndai Dibata i bas pertoton Abraham, adi lit 50, 45, 40, 30, 20, 10, erkiteken si 10 e, la kucedaken bangsa enda. Jadi mari hidup menjadi orang benar, supaya ketika kita hidup benar, banci erkiteken kita bangsa enda iberkati Tuhan. Adi perpulungen Karawaci enda saja lit 10 kalak nggeluh benar, erkiteken 10 kalak benar bas Karawaci, bangsa enda diberkati Tuhan. Ma amin kapndu e, luar biasa. Ya, jadi e maka ula kita terpengaruh kalau orang berbuat jahat, wah, tidak ada gunanya berbuat benar, e maka kita terikut. Jangan. Ingat apa yang dikatakan Tuhan, sekiranya ada 10 orang benar, aku akan menjaga, tidak merusak bangsa ini oleh karena 10 orang benar. Jadi jenda ka kapndu 10, GBKP si deban ka 10, me enggo lebih 50. Adi enggo lebih 50, jagai Tuhan, kawali Tuhan bangsa enda i bas keleng atena. Jadi, enda me kap kami arah pekan doa enda, sekali nari syafaat kita. Mari kita angkatkan kepada Tuhan supaya memberkati bangsa ini, kemudian hiduplah dengan benar, supaya ketika kita hidup benar, oleh karena kita, bangsa ini dijaga dan dipelihara oleh Tuhan. Bujur, bagenda me si banci isehken kami, Dibata si mereken pasu-pasuna man banta kerina perpulungen. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, sehken kami bujur man bandu, arah firmanNdu enggo ipersingetindu kami, gelah mediate nandangi bangsa ras negara kami, masyarakat ras keadaan si lit i sekitar kami, janah ipenangkih kami toto kami man Tuhan, gelah Tuhan campur tan, guna mpekena-kena ras masu-masu bangsa enda. Bujur Tuhan, pasu-pasu kerina kami anak-anakNdu, gelah nggeluh benar, gelah arah kegeluhen kami si payo, ijagai ikawalindu bangsa ras negara kami. I bas gelar Tuhan Jesus, haleluya, amin. Mari ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Nina i bas Juna 2 ayat 9, "Kuendeken kap puji-pujinku man bandu." Ialoi perpulungen. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku si enggo kupadanken. Sabap i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 354, bait 1 ras 3. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku, si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Seh me kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Mari sipebulat ukurta ras kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta. O Dibata kami si perkuah, Kam enggo ngkuhi kegeluhen kami alu kerina si mehuli. Ipasu-pasundu geluh kami, dahin usaha ras juma-juma kami, enggo ialoken kami pasu-pasundu. I bas paksa enda reh kami maba pengataken bujur kami man bandu. Alokenlah, o Dibata kami, dingen ipindo kami tetaplah pasu-pasu kami ras kerina dahin kami. Begiken min toto kami, o Jahwe. Begiken min toto kami, o Jahwe. Ertoto kami, o Dibata, tetap kal ipepayondu geluh kami, tangkas kal kerina dosa ras kesalahen kami i adepenndu. Ula kal Kam ertaktak, o Bapa si perkuah. Mindo kami desken Abraham si mindo man bandu, ula kal iukumndu kami. Erpadan kami guna tetap jadi kalak bujur, adil, benar, gelah arah kami anak-anakndu banci terkelin kuta ras bangsa kami. Begiken min toton kami, o Jahwe. Begiken min toton kami, o Jahwe. O Dibata, iidah kami la sitik reh penakit, bencana si erbahan kami mbiar. Erbage-bage pinakit sosial si jadi erkiteken kegutulen manusia, sampati kami gelah la kami ikut ku bas perbahanen si erbahan kami ceda ukurndu. Ajari kami gelah ngasup nerangi si gelap e. Begiken min toton kami, o Jahwe. Begiken min toton kami, o Jahwe. Dibata si tetap sabar megiken pertoton kami, paksa enda, o Dibata, ertoto kami nandangi kegeluhen perpulungenndu, khususna si lit i Karawaci. Pasu-pasundu keluarga lepas keluarga, jabu lepas jabu, baik kesehaten perpulungenndu, pendahin usaha si banci ilakokenna i bas paksa-paksa enda, dingen Kam si ncukupken kerina keperlun ngawan ni perpulungenndu. Serayan-serayanndu si ngelai bas runggun enda, mulai Pendeta BRC, Pertua Diaken Emeritus Nora Naras Emeritus, Pertua Diaken Nora Naras, ras kerina pengurus kategorial, pasu-pasundu Tuhan, gelah ia pe tetap semangat sukacita ngelakoken dahin-dahin pelayanen i bas tengah-tengah perpulungenndu. Adi lit si kurang sehat, si berobat jalan ntah berobat rumah, i bas gelar Tuhan Jesus, Kam si mereken pasu-pasu kesehaten man bana. Anak-anak kami i bas pendidikenna pe pasu-pasundu, i bas pendahinna pe Kam si masu-masu. Jenari ngataken bujur kami man senina turang kami si enggo erdahin alu latih i bas IT enda si erbahanca banci ilakoken kami kebaktin pekan doa arah online enda. Pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda si enggo nampati runggun i bas ngelakoken kebaktin pekan doa si banci ilakoken arah online. Bujur Tuhan, i bas berngi si pepagi pe pasu-pasundu ka kerina si ertugas, pasu-pasundu pe kerina perpulungenndu si muat bagin, gelah arah pasu-pasuNdu kerina banci ikut permuliaken gelarNdu arah kebaktin kami. Pasu-pasuNdu bangsa ras negara kami, pemerintah kami, janah Kam Tuhan si mereken keselamaten, kesejahteraan man bangsa ras negara kami. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya. Amin. Begiken min toto kami, o Jahwe. Begiken min toto kami, o Jahwe. Seh kita ku bas pengujung kebaktinta, alu mehamat ras kita kerina tedis. Mari sisehken tekad ras pengutusen enda alu responsoria. Enggo siidah kuga sabarna Dibata i bas engkelengi kegeluhen manusia, kuga ndia kita ikut engkelengi kegeluhen enda? Kubuat baginku notoken kegeluhen masyarakat ras bangsaku, Tuhan. Dibata tetap sabar nimai pertoton anak-anakNa. Kuga dage ninta? Aku si Esti erpadan tetap nggeluh i bas pertoton. Sipeteguhi perpadanenta man Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 182, bait si pemena ras si peduaken. O Tuhan, Kam tetap tedehku man baNdu, arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. Radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ertoto ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun si rehna i dur Dibata nari. Ipengasup Dibata kam alu nehken pasu-pasuNa. Tuhan masu-masu kam ras juma inganndu erdahin. Tuhan masu-masu kam gelah ertuah bayak. Tuhan masu-masu pendahinndu sekalak-sekalak. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina. Enggo dung kebaktinta i bas teruh pasu-pasu Tuhanta Yesus Kristus. Ngataken bujur kita, sebab berekenNa denga kesempaten banta guna ndungi kebaktinta i bas kebaktin pekan doa si peempatken enda. Maka i bas ndungi kebaktinta, mari masuk kita bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng, enggo dung.